sudah sampai nih teman-teman. Wah, sekarang kita bersihkan muatan kereta apinya karena pada kotor teman-teman. Wih, kotor banget ya teman-teman. Wow, ini mobil konstruksi teman-teman. Loader. Berpasir. Wah, keren sekali. Mobil truk sampah. Mobil truk dam. Mantul. Wih. Warna orange. Kereta api teman-teman. Sudah bersih. Wah, ini excavator. Kotor juga. Sudah bersih teman-teman. Wow, mobil truk oleng. Keren sekali. Nah, warna kuning teman-teman. Mobil truk dam. Mantap. Wah, sekarang gerbong kereta apinya juga kita bersihkan ya teman-teman. Wah, mantap. Sudah bersih.